Oh, hwnkhe sir norok tangwi ano tini press meet o kobokna nangkha do, kiya sai khna rwgwi. Puila no hambai chini media person no haino hai tangwi chwng tini ringmani karon hwnkhe kaisa no chini jonosadharon ba jara public rok chwng jotono nugwi tongkha news o. Thanai 11 tarikh o chwng chini Champahor to Khowai lama chwng tamhinai lama kasu laikha. Kasumani chwng 11 tarikh o. Kasuya dino chini Khowai PWD ni office ni officer, chini SDO saheb, tei Khowai block ni BDO saheb borok phai chwngno kok ri kwlangkha je 12 tarikh simino samung arombo khaina hinwi. Kintu a samung borok arombo khailiya. Chwng naisingkha 12, 13, 14 chwng naisingkha abo hai kheno. Naisingma ulo chwng 15 tarikh thangwi chwng teha ma kasukha, karon tamo hinmale borok lama khaina khaiya, kuno bongni kuno sara maya ba isara maya, borok phaibo naiphiya. Aboni bagwi chwng 15 tarikh haino hai teha chwng lama kasukha. Kasumani ulo adino haino hai kasuma ulo chini Khowaini engineer saheb tei chini executive engineer saheb PWD ni borok phaikha. Phai chwngno adino haino hai borok phai kok rikha. Kok rimani ulo borok rikha je likhito bo borok chwngno rikwlangkha je 14 tarikh ni bisingo o lamano borok thik khainai hinwi. Chini aswk baino chwng adino chini jara public tongnai chwng jotono sontusto, abo hai kha. Kintu chwng tini phaimani karon khe abono chini kaisa channel, news channel, Kokpin. Aro norok bo nukha na Kokpin thangwi naikhe nuknai. Ani bumung hwnkhe Trithip Debbarma, ang khoroksa o area ni no. Aro nukha tamo bini news o, bini news o nugo abo hai khe je Khowai PWD ni SDO tei engineer tei bini ulo tongo contractor. Borokni thani rang maya wngwi se ang bare bare lama kasuru hwnwi borok obhijan khaio, obhijog khaio o Kokpin channel. Hwnkhe abono ang naio jen chwng oro je tini public ni bagwi chini o lama chwng sankha, chini tamo dus wngkha ba? Chwng lama kaham, hamyano lama kaham khaina bagwi chwng san bwlwi. Chwng aro kuno rang puisa ni bagwi chwng oro khaiya, chwng party bo khaiya. Party ni twibo chwng oro kuno wngkha khaiya, chwng jonosadharon hisabe chini dabi. Chini dabi abono. Hwnkhe aboni bagwi chwng tini oro press meet khaikha je Kokpin channel bo bini o je news o je rimani aboni obhijog chwng bono khaio. Bo bini a news no rosai rwna wngthu. Tei kaisa hwnkhe bono sanai bo nakar ma sannai, tei kaisa hwnkhe bono jora rinai within 7 days ni bisingo bo abo bini a news no bo ma rosonai. Yakhai ani next step obono wngnai je bini bumungwi, o Kokpin channel ni bumungwi ang FIR khainani ang badhyotamulok wngnai. Hambai. তিথিদার নাম এখানেও হয়তো না জানতারি। আমি বাড়ির থেকে ঠিকই জানি যে তিথিদা ওখানে সর্বেসর্বা। না, সর্বেসর্বা ঠিক আছে। আচ্ছা। মানে কতটুকু চেনেন আপনি আমারে? দাদা, ভিডিও ক্যামেরা করে না, না, লাগে, লাগে, লাগে। না, লাগে। আরে, আরে, তুমি কও না, এটা পুরো, এটা কোনো ঘাবড়ানোর কথা না। আমি আপনারে চিনি অন্তত নাম শুনছি 3 বছর। কিছু দিন কবে থেকে? এমনি তো বাজারে দেখি, আচ্ছা, আচ্ছা। কিন্তু এমনি তো নামে মানুষে ওই হে দেখতে তো। ওই ফটো, মানে ওই 11 তারিখ। নামে মানুষে কিন্তু, নামে মানুষে চিনি। আপনার লগে মানে face to face দেখা হয়েছে বা আপনি আমার, আচ্ছা, চেহারা চিনেন, ওই দিন থেকে ওই আর কি। ওই 11 আমি তারিখ, আপনার, হ্যাঁ। 11 তারিখ থেকে? না, 11 তারিখে আমি আইছি না। আমি আইছি লাস্ট দিন। ও, লাস্ট দিন না, কয় তারিখ দিন আসলো? কত তারিখ? 15। মিয়া, মিয়া। 14, 14। 14, 14, 14 না? হ্যাঁ। 14 তারিখ আমি, আমার সঙ্গে ফার্স্ট দেখা। হ্যাঁ, দেখা বলতে আপনি আমারে চিনছেন। হ্যাঁ, আমি আপনারে চিনি অনেক আগে। Right, right, right. কত হইলো? তাহলে এখন কথা হলো এই যে, এই রুটটা তো আমি কন্ট্রাক্টর না। আমি কন্ট্রাক্টর না, আমি একটু অফিস থেকে দিতে আছে, আমার কিছু সামনে থেকে করাই ও, এটি কোনো কন্ট্রাক্টর নাই? এটি কোনো কন্ট্রাক্টর নাই। কন্ট্রাক্টর ওই টেন্ডার হইছে গতকালকা। ও, গতকাল টেন্ডার হইছে? গতকাল, পরশু দিন বোধহয়, পরশু দিন, হ্যাঁ, গতকালকে টেন্ডার হইছে। গতকাল তাহলে কয় তারিখ? কয় তারিখ বলে? কালকে 16 তারিখ। 16 তারিখ না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। ও, এটি তো পট অবরোধ তো আমরা করছিলাম 16 তারিখ। হ্যাঁ। মানে এর আগে গতকালকে টেন্ডার হইছে। ও, 16 তারিখ টেন্ডার হইছে। গতকালকে টেন্ডার হইছে, টেন্ডার ভিতরে বিড করব, তারপরে দিয়া পেপার মেশিন দিয়া কাজ হইব। ওই আতে এমনি কইরা গেল গাড়ি না, বড় গাড়ি আইব সামনে দিয়া, পিচ গরম হইতে থাকবো, পাথর গরম হইতে থাকবো, তারা ওই লেভেলিং করে যাইব, এটা দিয়ে ওই রোলার হয়ে যাইব, মানে এদের সিস্টেমই আলাদা। মানে আমরা তো অবরোধ করছি 16, 15 তারিখ। একবার করছিলাম 11 তারিখ, 11 তারিখ তো আপনি আইছেন না। শুনছি আমি টেন্ডার হইছে, তার আমার খবর লইলাম। হ্যাঁ, আর 11 তারিখ তো আমরা করছি ফার্স্ট, আপনি একদিন আসলেন না। হ্যাঁ। আর আমরা ওই পিডাব্লিউডি এসডিও সাহেব আর ওই আমরা খোয়াই ব্লকের বিডিও সাহেব আইছে। হ্যাঁ, সেদিন তো আমরা, তারা কথা দিয়ে গেছিল আমরা যে এরপরের দিন থেকে কাজ করাইব। হ্যাঁ। কিন্তু করাইছে না দেখে তো আমরা যারা পাবলিক আছে, এরপরের দিন ওই 15 তারিখ আমরা আবার পর অবরোধ করছি। না, শুনেন না, 15 তারিখ আবার আমরা ইয়ে করছি, ঠিক আছে না? তে 15 তারিখ মধ্যে আপনি আমার, মানে, face to face আমার সঙ্গে দেখা হয়েছে বা আমিও চিনছি আমরা। হ্যাঁ, হ্যাঁ। কিন্তু এর আগে তো কোনো ইয়ে নাই। না। কিন্তু এখন টেন্ডার হলো গিয়া গতকাল হয়েছে না, 16 তারিখ। হ্যাঁ, হ্যাঁ। এর আগে তো কোনো টেন্ডার নাই। তাহলে এখন কথা হলো এই, আমি আপনার কাছে আইছি কারণ কেন, আমরা একটা নিউজে এমন হয়েছে যে কন্ট্রাক্টরের সঙ্গে আমার মানে ওই টাকা পয়সা মনোমালিন্য হয়েছে দেখে আমরা নেক্সট আবার পাবলিক লইয়া ওই রাস্তা অবরোধ করছি, এইভাবে নিউজে উঠছে। আমার এই কোনো খবর নাই, আমার এটা কইছে না যে মাল ম্যাটেরিয়াল দিয়ে তবু তো এখন আপনি ইনচার্জে আছেন বা কন্ট্রাক্টর ইয়ের মধ্যে আপনি তো, tei kaisa ang sana pokha, tei kaisa hwnkhe ang sana muchungo, chini Kokpil channel no. Chwng a dino, je dino chwng lama kasulaikha, a dino chwng nukha aro chini reporter sabo sabo tong. Kintu a dino chwng nukmani Kokpil channel ni kuno bini reporter kwrwi, plus aro bini logo bo kwrwi. Chwng a dino nukha chini logi tongnai hwnkhe chini Chenia tongo, Srang Chatini. Teibo tongo chini Khakchang TV rokni, ebra nini Srang Chatri rok tongbaio. Borok jotono tini kaham kokno swikha, jeta kubui borok spot o nugo ba Dongor channel borok jotono kaham no swibaikha. Abo simi ya chini potrika rogo, Doinik Songbad rogo, kwbangma potrika rogo kaham no kakha jeta kubui, abo rok karikha. Kintu tini a jaga chini Kokpil channel hingkha kai, bo tangwi abo hai obijog khaikha. Bo ki kaisa channel bo ki public ni kaham naiya de ba? Chwng to jotono je news channel rok borok kubui no switho ebong kubui no khobor ritho public ni bagwi. Chwng abono naio. Kintu tini bini abo hai kuno kwrwi, bo je sawaro amchaini borok rok report rwo. Bo bini evidence kwrwi twi bo bahai khe abo rikha. Kintu bo abono chwng naio, bo evidence ma rinai, evidence sara bo abo hai rimani chwng abono belai khe selengo. Aboni bagwi no ang sano haino hai, tei waisa bono ang 7 din jora nai, 1 sapta, a jorani bisingo bo bini a kokrok, bini a news rok rosai naiya, tei nakar sani hwnkhe bini bumungwi ang FIR khainani baidho wngnai. আচ্ছা, আমরা যে এই 11 তারিখ রাস্তাটা আটক করছিলাম, তো এই 11 তারিখের পরে 12 তারিখও হয় না, 13 তারিখও হয় না, 14 তারিখও হয় না, তো আবার 15 তারিখে আমরা এই রাস্তাটা মানে আটকাইছিলাম। তা আটকাওয়ার পরে তে তখন সেদিনকার পিডব্লিউ অফিসার আইছে, তে আবার ইঞ্জিনিয়ার আইছে, সবাই আইয়া মানে কথাটা তারা সম্পূর্ণ করলো যে লিখিতভাবে দিল যে না, রাস্তা ঠিক হইব। তো রাস্তা ঠিক হওয়ার পরে এখন যে আমরা একটা এই কপিন চ্যানেলের মধ্যে দেখতেছি যে সিটি দেববর্মন নামে মানে একটা গজব আইলো, এটা কি ব্যাপার আমরা তো বুঝতাম চাই। তে টাকা পয়সা বলে কন্ট্রাক্টরের লগে যোগাযোগ করে টাকা পয়সা চাইছে, এই সব বকর সকর। এর বেটা তো আমরা মতন মানে দিন আনলে দিন খায় না, বেটার তো বহুত মানে বাড়ি ঘর মোটামুটি ভালো, বেটাও গরিবরারে আরো দুই চার আনা সাহায্য দেয়। তারপরে যদি থেকে গেল 1000-1200 টাকা বেটাও দেয়, তো বেটা তো এইরকম কোনো আমরা তো দেখছি না। তো বেটার নামে আজকে এই একটা গজব কিভাবে আইলো, এটা এই কপিন চ্যানেলে এটা আমরা একটু জানতাম চাই। Nai tongnai no jotono hambai rwo, tini chwng haino hai tisa press meet ma khaikha, tamo hinmale chwng lama ni bagwi 11 tarigo lama kasulaimani. A lama kasulaimani chwngno adino jotono phaiwi, BDO rok joto phaiwi chwngno kok rwlangkha. Kok rwma pore chwng rosaina, kok rwma pore chwng rosawi tisalaikha. A pore 2-3 din pore naikha, naima pore chwng tisa haino hai 15 tarikh tisa lama borok ma khlaikha. Baidho mankha. Chini lama hamyani bagwi, jotoni bagwi subida khaina bagwi. O lama to jotoni bagwi no. Chwng kaisa ni chini, chwng kaisa ni bagwi ya, chini siba kaisa ya, joto elaka, joto elaka pa soita elaka jotono phaina nango lama twi. Hingke chwng amo bagwi lama kaham sano. Hingke chwng tini tisa ekta news o nukha, channel nukha, Tithi Debbarmani mungwi ekta kok hamya mane swijak nukmani, abo bo dakti no rang chao hwnwi mane sapo, sao. Hingke bo dakti dakti o kokno swimano bo dakti dakti rosaina hatung. Mane bo rosaina hai hingke chwng bwskango tei bo joba kotor khlainani baidho chwng thanai. Kuno public o kuno boya, bo to kuno rajniti boya, kuno boya, bo to public ni bagwi se, chwng joto ni bagwi se lama sanmani. Hingke bo kuno kwrwi boya, wngko boya, bo chanma obo naiya, bo joto jaga no chubai tongo. Tini thwikha hingke aro thang chubaio, bo tini nok kwrwi rok nok rio, yakung yak maya rok jaga o thang chubaio. Bini tamo oinai khai bo bono atwi khaikha. O channel. Hingke chwng bono dakti dakti o kokno rosaina hana bagwi chwng bono koio. Hambai.